Langkung Ronghang arong MLA Dorsing Ronghang ahem, Langtuk Harne Chomkan aphan kesik kedangpon. Jangmipo krephli arni Phuloni constituency keparlo Langkung Ronghang arong non kevangji Jangmipo niphai krepho pen krenerkep arni an MLA Dorsing Ronghang ahem Langtuk Harne Chomkan doji pura atirikam ahem lapen ari asor cherapet pen Chomkan kepadoji adim kesik kedangpon. Lapen social worker Sabina Teronpi ahin pen sitame choparju alo kepale longle atum sitame kachetongdun thek-etji aphansi choningriponlo. Lapen thu, Chomkan along kelangdunji asarpi sarphu lapen riso ejang atum sitame methang methang pindeng sumpot pen nangchingthang pen ili Karbi aron ajutang pachethanglo pu ningjepon. Phuloni pen Siva Bey. Report, TK News. Chomkan ko-an angdengsi non kesik kedang ketang? Kesik kedang ketang ke tangdet asonlo, penap abang ke ru kehumlo. Penap ke tarik krepho pen 18 an ke alo Karbi Anglong arat aphan ta pachetak-etlo. Lasi penap pen ke kechengpo. Lasi neli ahin pen kaduk la nanglitum kevang atum la channel do-an aphan sitame kardom. Lapen Karbi Anglong kedo-an atum aphan tame neli ahin pen ako pini lethot la itum channel atum kevang amatsi ako lam ako ningje lethot lelo. Karbi Anglong arat atum aphan sitame kardom. Lapen nangkedun-etji aphansi neli ahin pen ako puthot choningri thulo. Birta kelong along kelongle atum ta dokok tahai sitame non YouTube along ma Facebook along sitame la channel along kepachingdak ketheklong atum aphan an sita nangkedun-etji aphansi neli ahin pen kardom pajirlo. Kevang-etji aphan atok ani do-an sitame nangchetongdun-etji aphan si ako puthot neli pini ako pajirmi thulo Karbi arat atum aphan. Lasi kethe keding do-an aphan lapen kebi kethi lapen rat do-an kadokave aphan sitame puthot ako lamjir ako pangdak thulo. Lapen along pen along ke I card hala tirikam along pen laso alo ta leledet tahai meme. Kipi an abang kipi tang pi-etlo sitame kechetang mane mana kelongledet tahai. Sita aning oi nangne. Lasi arjulonglo pulote nangdun-etji aphansi neli ahin pen ako puthot choningri thulo. La-ansi neli lamthe ripcheklo, kardom. Ante baideo. Ke la ru kehum lapusonlo, lasi arong arong pen jamdi athon vanpo. Non kevanji abang ke, ne karjulong abang ke 120 pu. Sita ako dolang bon, sita arjulok atum kecheta mane parjudam tong thekthedet do tahai meme. Lasi nelitum abang ke penap abang kevangji atum aphan sitame nelitum dak ka-receive dunji abang ke alangtum ladak abang ke itum festival along asonsi zonal camp si kimpidetlo apot, arum arum alangtum do-an sitame alangtum zonal camp alongsi chedoreppo. Lasi zonal camp alongsi arum arum si sang sitame thondamlappo. Arum tin ta sang thondamlappo, han sitame thondamlappo, lasi alangtum aningje aphansi keningje neli pen kaningje abang ke sang, han dak pi-etpo, aboi pen aboi chomangkan along pen along abang ke aningje kechotun kachodang abang ke akasu ahaklung abang khole phokok ke alangtum chevanrep lapusonsi anuttin aphan ta than pajirmilo. Te bang ko-an abangphu bangphi aphansi karhipon nang? Nelitum karhipon abang ke bang 38. Lalo. Bang 38. Lasi non klem an ason abang ke klembomlo. Lalo. Atum pen kevangji atum mane alihi ason alam alanglitum aphan kipuji koson apindeng pensi kevang nangji ma nanghin pen laso aputhak kopi puji? Nelitum abang ke ladak homosti lote, Phuloni homosti atum aphan an ke nelitum first kechengsi arni abang ke nelitum Seleng si chingthangji, arlosopimar atum aphan si nangthan paprangpo, Seleng si chingthangji. Anke puthot arni abang ke nelitum Piba, Piba si chingthangji. Puthot arni abang ke nelitum Dophirso si chingthangji. Ako la kejut arni abang ke mane pesarpi ta chok, pejangphong ta chok. Lapuson si nelitum kachingvai. Kachingvai do sarpimar atum an ke. Lapen pinso atum aphan sitame nelitum Phuloni homosti atum aphan an ke nelitum chethanlo. Mane la Chomangkan ahut abang ke itum mena pindeng sumpot, pindeng sumpot chepaklang nangji. Lapen Chomangkan ahut lo, lapen ako festival ahut lo. Sitame nelitum hodai ta non het pen ta kali. Lasonsi chethanbom, vangbom, chethanbom, chevangbom. Seta non ke nelitum abang ke, oh, la KNCA adin ahut pusitame la pindeng sumpot aputhak abang ke penang an pajirmi amatsi neli abang ke hodai ta laso abang ke ningje konglo. Seta kisuman pinso atum abang, adhok ahem atum ke la arleng achoi avedet pupu. Lasonsi ningjeje, netum ke arleng achoi ave pupu. Amat netum la penang an arlosopimar atum abang ke ningje dundun. Kopi apotsi nangtum ahem ke arleng achoi avedet ma puta. Lahai aputhak ta netum penang an chethan than, lasi Karbi arat atum aphan kadokave aphan chune chethan chimum alam abang ke la Karbi Dorson pen le chingthang pet vangpet asonte choro choroji. La kadokave nanglangdun atum anta. Nanglangdun atum aphan sitame, aklim angphar. Aklim angphar le atum nangchetongdun sitame Karbi pindeng pen le vang asonte mesenji ma pusi kamatha. NKBA Youth Camp Dokhora Baptist Church along kecheng. Nihang Longri Baptist Kajalang Amei keparlo alongri angkang Dokhora Baptist Church alongsi pining 2023 aningkan Nihang Karbi Baptist Association ningkan isi pen ephong Youth Camp Jangmi achiklo niphai 14 pen niphai 16 an padoponlo. NKBA Youth Camp Jangmi achiklo niphai 14 pen niphai 16 an Dokhora Baptist Church along NKBA angkang amondoli tin ariso nimso atum kachingrum amei mate Youth Camp katalonpon. Labangso amei isek arnam alam kethanponji atum amen lake NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bey, NKBA HBI Assistant Thanbang Martin Timung, NKBA Women Secretary Hanna Ingtipi lapen NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi, labang phli atum pensi arnam alam thanponpo. Amondoli tin youth atum pen bang kethom aphansi hangponlo. Kedo kethak lake camp kesik pido. Lapen camp along kachetangte atum an aphan ke adon adon ahem alongsi boha sikdangpilo. Dokhora Baptist Church mondoli kesengcheng ke kedamtang aningkan 1958 aningkan si mondoli eponlo. Adon aphai ke don 100 sose dolo lapen armu aphai ta kadokave pangrumpet pen bang 500 bak dolo pusi Dokhora Baptist Church a Pastor Rupsing Singnar ahin pen klardak alam nangthan pachinidun. Nilip pen Philip Tisso. An ansi nangtum phala? Itum mondoli isi pen bang kethom an bak si kepha do. Delegates hedi? Delegates kepha do. Labangso camp lo. Pen me mondoli 116 bak NKBA amondoli do. Pen mondoli isi pen phang bang kethom ansi kehang do non ke. Te nangtum ladak boha abang ke ahem hem si boha kechak ma mate camp ason kesik pidur ma? Camp ta do, pen ke camp along kejangje an ke aboha asonsi kethe kedo nelitum. Adon tin puja si. Adon tin. Penang an adon ke chesik tang dolo na. Te la mei isi kephan la arnam alam thanji atum bang an eh? Arnam alam kethanji atum ke bang phli an bak do. Itum executive secretary lo. La anparke women atum a secretary lo, anparke youth atum a secretary lo, pen youth atum a secretary barim amat lo, labang phli an bak kethanji atum do. Te la nanglitum la chesik chedang bom ahut la kopine nanglitum kedorde pine phuphe ason pine dolang? Non amat ke lapu pu thekthelang, ilitum penang an ke chesik ke dolo, ke dolo jo, mepik an pu an ke thekthedet chita hai mene. Ta penang chesik lo, pen pini non si kecheng lang apotsi pini penap kopuson angbong tong do-i ne. Lapen nanglitum la Dokhora Baptist Church ke dak pen nelitum kevang pen ketheklong pulo tangte penang arta dolo lasi, nanglitum don ko-an lapen labangso Dokhora Baptist Church ke komantu aningkan si mondoli ke-e ma labangso alam nangli thanji ma? Oh, pero nelitum mondoli ke 1958 aningkan si ke-e. Penang an ke 64 bak dolo arta. Anpar ke adon aphai lang amlo te don 100 lo non abang ke. Don 100 le lo. Armu aphai ta bang 500 dolo. Bang 500 dolo. Te labangso la baptisma ke-entang lapen ke-en-e pensi la bang 500 bak pulo. Oi, di. Kalang lo. Baptisma ke-entang ke-en-e pen pangrum pensi bang 500 ke dolo. Baptisma ke Ta lapuson armu aphai mate population nangbat bom ason do ma? Do, do. Nangbat bom bom do. Oke, kom pu ya ke kali lo di. Kali, nangbat bom bom lo di. Nangbat sonsi do non kedamtang an abang ke. Lapen nanglitum amondoli Dokhora Baptist Church pen nanglitum la gospel pu amen pen kopine nanglitum asai konane kedeng pon lapuson do ma? Nelitum school tahai kaprek kaprek gospel kipidam ha. Reta ke school pu hai ke ave tema. Evangelist do bang kethom an bak do nelitum evangelist abang ke. Langlokso ta inut lo, pen Dokmoka inut lo, pen ke Balipathar along inut do. Lake nanglitum mondoli arat pen ma manda kaprek pen? Ya, nongnam abang nelitum si bainong abang kechipidun. Pen seta. Ke abangphu abang ke NKB pen pangvai si alangtum si kepatoi. Seta laso ketoi along nelitum kecherapdun. Lake agreement system ma nangtum? Kalang, kalang. Agreement. Ningkan ko-an aphansi agreement ne? Ningkan kethom agreement po, pusi extend.